Arrêter les rêves de nos endomorphines sur nos poitrines, enfin reprendre le pouvoir. Nous avons convoqué tous les poisons de Chine, relu tous nos classiques, aiguisé nos espoirs. Mais ce n'était pas tout, il a fallu, cynique, endosser la fourrure imbécile des chiens contre ces félinés qui dressaient la logique à faire dérailler les lignes de nos mains. Pendant qu'ils miaulaient la patte sur le cœur, les minables accros à leur maigre idéal, nous repassions l'hiver aux portes des demeures à entendre les rires et tâter le cristal. Et alors qu'ils pensaient régler notre problème, toxin déjà sonnait notre heure, que nous n'étions plus rien qu'une question d'hygiène, que le malin toquait aux portes de nos cœurs. Dans la nuit, on retentit les sirènes, et nos yeux ont brillé d'une ancienne lueur. Il n'en aura coûté que peu. À force d'enfoncer les portes d'une île pour à peine de quoi imaginer demain, de voir ces oiseaux noirs ivres de notre bile dévorer notre ardeur, abîmer nos matins, privés de notre histoire, bannis même de nos villes. De nos cœurs assassins, plus forts nous sont poussés les muscles de l'exil pour rattraper au vol la crinière du destin. Délivrés de l'oubli, forts de nos chaînes, nous avons comme ouvert la nuit sur elle-même. Et la nuit voit loin, et la mélancolie. Cela faisait des mois que nous marchions ensemble, traînant comme un slogan domine, dégoûté. Tu jouais la putain et moi l'indifférence. On nous aurait donné le diable sans scier. Était-ce peu à peu ou soudain quand j'y pense? Avons-nous vu ce jour ou l'avons-nous rêvé? Je découvrais en toi des armements d'évidence, l'ami sous l'étrangère et sous l'ami, l'aimé rivé au lendemain, comme à tes hanches, je remportais la belle avec ma revanche. Nous n'avions plus rien, ni Dieu, ni chance. Notre résistance.